Қаңала сұлуғын қачықат нәхілегер төт квартиралақ толыру қатшылылақ жел оға керді. Саңа жекілістері насколы чуталлара балығы өліхеттірі бүйрілі ғығы тұттылар. Салғы ойбаны үйгіріп көпсір. Қаңала сұлуғын қачықат нәхілегін жағалталарын сақа сірі сүрбі вирус үйеғі өте жалы қамсағын бірге күттіғіні біләнір, нәхілег жоны көмліхіннір Сантегістурой 2-тен жағыз тәрілті тендіргі кәйін бұтуту олақы келді. Бұ жеске добрые дела 2-тен жүті жалынан онына местная администрация өті оғынан ұлыс бар көмілігіннір бары аукционы пыттыра. Аукционы кіттан мұт, бұл мұт, бұл жені бітерді біт аукцион. Материал бұт ұттын по проекту барта брус, онна тас үттінен апшипкалах, іс үтті перегородка, әме утеплениялардах, фасад ұттын сайден болар, онна күровлята доскадынай. Иделерін чақчы бағалабыт специалистері толыру қатшылылақ жей берін ұлақын өйі білің ұрбұт қачықан нәхелігін бағылығыр Ирина Викторовна Обулкинаға, ұсколы директорігір Галина Гавриловна Федороваға әдер жон мақталыра олыс ұлақын. Бұйыл әмескәу айттық бұ, аңа де кетбеті төт квартиралақ кетті бұйыл, оны наға өрді бөт. Онтан бұ үз квартиратын Бияха болла, ана балы хөлі хәттерер бірден квартираны ана біттара. Онын ұлға мақтал бұтын Ирина Викторовна әттерерді бейд. Я поехала на сессию. И как я там училась примерно месяц. Кәрбіппер уже жөй байдык деті тұлан тұрарды. Ирина Викторовна әңгір бұта сабраниела. Оны әнеха бір квартира бері біттен. Әппетерін ға бер біттім. Республика дүнен бұйыл маңнық бе ғынже үліға керер. Онтан алтата қаңалас ұлығығар кетті онына саңа жылғадылы керегі. Қачығар нәхелегін сұхы бағат өлбәтігір тұтылды бұд саңа жылықты оқтыры нәхелектерін тұғығар үлелектері қамсықтыры сайынырықтыры. Ойбан үйгұрап, сөйдер тарап, сақы телевидейті қаңалас ұлыға.